Buenas tardes mi gente linda. Mire, aquí tenemos este soportico. Soporte también para hacer. Ya está re malo. Re malo. Esto no está malo, no, está re malo. También descompensado y también está cortado ahí. Hemos cortado, también está cortado. Ya hay que repararlo, reconstruirlo, arreglarlo, fabricarlo, como le quieran poner. Ahí estamos, cualquier consulta, estamos en Rancagua. Número 930 33 74 94. Muchas gracias.